akan melanjutkan pembelajaran kita, yaitu pada bab 6 di halaman 151, yaitu Indonesiaku Karya Budaya. Nah, untuk pertemuan kali ini kita di topik A, yaitu keunikan kebiasaan masyarakat di sekitarku. Nah, kebiasaan apa saja yang ada di sekitar kita? Kebiasaan apa? Kebiasaan apa? Biasa di sekitar kita, masyarakatnya, kebiasaan apa? Nah, ada yang bertani? Ada yang bertani? Ada yang bertani? Nah, kita ada tujuan pembelajaran, yaitu untuk mendeskripsikan keragaman budaya dan kearifan lokal di daerahnya kita masing-masing. Kemudian yang kedua, untuk mengetahui manfaat dan pelestarian keragaman budaya di Indonesia. Untuk pada topik A. Kemudian di sini ada pertanyaan esensial, yaitu apa yang dimaksud dengan kearifan lokal, bagaimana cara agar warisan budaya tetap lestari, dan apakah manfaat adanya warisan budaya di sekitar kalian. Nah, untuk lebih jelasnya, mari kita tonton video pembelajaran untuk bab 6 ini, yaitu di topik A, keunikan kebiasaan masyarakat di sekitarku. Nah, mohon diperhatikan ya. Di bagian topik A, keunikan kebiasaan masyarakat di sekitarku. Nah, ini ada di halaman 151 sampai 157 di buku kalian. Nah, sekarang apakah Anda sudah siap? Kalau sudah siap, yuk kita langsung saja mulai pembahasannya. Perhatikan baik-baik ya.
mengerjakan kuis online. Yang kelompok ini berempat yang satu ketiga yang tapi yang belakang ini seperti sebelumnya cukup angkat A, B atau C. Menjawabnya nanti ada pilihan A, B, C, D. Kalian cukup angkat jawabannya. Misalnya jawabannya A, kalian angkat A, ya. Sudah siap? Sudah. Nah, perhatikan ke depan. Nah, di sini ada bab 6 topik A. Kita diskusikan terlebih dahulu sebelum menjawab pertanyaannya. Oh ya, kita tulis kelompoknya dulu ya. Kelompok 1, kelompok 2, kelompok 3, kelompok 4, kelompok 5. Indonesia merupakan negara yang kaya, tetapi selalu mempertahankan persatuan dan kesatuan sesuai dengan semboyan, yaitu angkat jawabannya. Jawabannya yaitu ikut semua. Nah, soal yang nomor 2. Apa yang dimaksud dengan kearifan lokal? Kearifan lokal yang A, kebiasaan masyarakat yang dilakukan secara turun-temurun. B, pengetahuan tradisional yang dimiliki oleh masyarakat. C, kebudayaan yang berkembang di suatu daerah. D, semua jawabannya benar. 3, 2, 1. A, C, C, D. Nah, soal yang ketiga. Kegiatan di samping dinamakan A, maraka bola. B, melempar bola. C, menendang bola. D, menggiring bola. 1, 2, 3 diangkat jawabannya. Jawabannya benar adalah terus semua ya. Ya, soal selanjutnya. Tujuan gotong royong adalah nah, jawabannya
Pertanyaan selanjutnya, apa manfaat melestarikan kearifan lokal? Nah, angkat jawabannya. 1, 2, 3. Ada betul? Upaya apa yang dapat dilakukan untuk melestarikan kearifan lokal? A. Mengganti dengan kebiasaan modern. B. Mendokumentasikan dan mempelajarinya. C. Meninggalkannya karena dianggap kuno. D. Mengabaikannya saja. 1, 2, 3, angkat jawabannya. Jawabannya? Itu ada? Kelompok 5. Apa jawabannya? Jawabannya adalah pertanyaan selanjutnya. Upacara adat panen padi merupakan salah satu contoh kearifan lokal dalam angkat. Jawabannya D. Nah, selanjutnya melestarikan kearifan lokal bertujuan untuk A. Menghilangkan budaya modern. B. Meninggalkan tradisi masa lalu. C. Mengembangkan potensi daerah. D. Mempertahankan kemurnian budaya. Melestarikan kearifan lokal bertujuan untuk 1, 2, 3. Angkat jawabannya. Sampai betul? Nah, kemudian soal yang berikut ini merupakan kearifan lokal di Sambas adalah, tapi yang kecuali. Nah, makan besaka. Yang B, upacara mimpi. Yang ketiga, yang C, belarak. Yang D, berpapas. Berpapas. Nah, 1, 2, 3, angkat jawabannya. Jawabannya adalah D. Nah, pertanyaan yang terakhir seperti ini. Salah satu kearifan lokal dalam pertanian di Jawa. Nah, 1, 2, 3. Angkat jawabannya. Jawab
tadi yang bisa bahasa?